Sancti Apostoli Petrus et Paulus, de quorum potestate et auctoritate confidimus, ipsi intercedent pro nobis ad Dominum. Amen. Precibus et meritis Beatae Marithae semper Virginis, beati Michaelis Archangeli, beati Ioannis Baptistae et sanctorum Apostolum Petri et Pauli et omnium sanctorum, misereatur vestri omnipotens Deus et dimissis omnibus peccatis vestris perducat vos Jesus Christus ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem omnium peccatorum vestrorum spatium verae et fructuosae cor semper paenitens et vitae gratiam et consolationem Sancti Spiritus et finalem perseverantiam in nobis operibus tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Amen.